Ur wech e oa, ur wech ne oa ket, met ur wech a vo bepred. Ha tchak, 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 o c'hoari bask-kamm e oa tout ar skipailh. Tout ar skipailh paotred estreget unan. Ha pa erruas Fañch e toull an nor, e troas kein hag e lavaras Chanig! Div logodenn e oa amañ, div logodenn gwenn hag sevel mat-tre anezhe Michel. Ah, tout an dud a lardin am eus jardrin, am eus jardrin. Ah, tout an dud a lardin am eus jardrin, jardrin. Dimeus ma jardrin. Oh, Marie-Louise a oa kemenerez vat, ma pije gwelet anezhi. Hi a laboure ma feson ne oa ket gwelloc'h war bed. Ha hi doa gwelet dilhad an dud yaouank. Oh ya, me 'lar deoc'h ar bragoù. Ha setu erru ar fakteur eh, gant e velo, bon. Ha, mont a ra da welet ar paotr bihan, ar Chopig, eh. Ha ta Chopig, euh, ober petra 'maout? Oh, me zo veskañ traoù eo. Non, veskañ traoù mañ. Ya, ur Hag an den krouget d'en em gavout e-kreiz ar gegin. Hag eñ a c'houlenn digant ar vamm reiñ dezhañ ur gountell hag a oa chomet war an daol. An tad hag ar vamm aze ouzh taol da divizoù ben tranquille, met gwir eo aze ar plac'hig-se e oa ket bet nac'het nann gwech ebet. Hag aze aet da 13 pe var vloaz ne deve ket met Oh, tro person, mais n'ouzon ket petra zo rait dit, pa me touch Hag ar vamm da fardañ soubenn, hag ar soubenn a yae da fonnus. Met ar deoc'h, aotrou. Ar skourjez-mañ zo ba ma familh abaoe rummadoù hag a zo gouest da lakaat Gouest ket a farz e oa. Gant Jean ar legumaj, ar farz. Me zo soñj ober ur fakteur eveldout. Chanig a oa spontet-mik e korn an oaled, met Fañch e dalc'he a oa ken spontet all. Abaoe ar gegin, Deus 'ta, Cheun, deus tostaat a rez, deus ganit. Ya, gouzout a ran, fasil bihan. Ha se zo kaoz emañ bremañ 'benn ar fin, brezhonegerien fin e kêr Gastellin. Wow.